uśmiechem proszę. Tutaj najlepsza ekipa się rozgrzewa. Filip jak zwykle trafi, no oczywiście, że trafił. Włodar elegancko, tutaj Sito teraz nam pociśnie jakąś akcyjkę. Słabo, słabo. Nie będzie w highlight stuff. O Jezus, piłka na mnie leci. Zaatakowali teleoperatora. Nie no. Szkoda taśmy filmowej na takie popisy. No, jeden przynajmniej. Elegancko. Dobra, starczy tej popeliny.